Зардджы куы нӕ уа, кафтджы куы нӕ уа, уӕдджы ӕхсӕнады хъаззагдзинад нӕй. Лӕгы зӕрдӕ цӕмӕйдӕр хъуамӕ рухс кӕна. Махмӕ рагӕй фӕстӕмӕ ирон адӕммӕ музыкӕ стыр бынат ахсы. Ӕмӕ ис нӕм алыхуызон музыкалон инструменттӕ, ис нӕм алыхуызон ансамблтӕ, кӕцытӕ сыл сӕгъдынц ӕмӕ сӕ архайынц. Ис нӕм тынг бирӕ коллективтӕ, кӕцытӕ нын нӕ зӕрдӕ дӕр рухс кӕнынц, ӕхсӕнады зӕрдӕ дӕр рухс кӕнынц, хъӕлдзӕг дӕр сӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ райгонд дӕр сты. Ирон ӕхсӕнады музыкӕ ахста ахсджиаг бынат. Кӕсы, мӕнмӕ гӕсгӕ, абон уже фӕсухи, тынг фӕсухи абон. Ерын, куы зӕгъӕм, мӕнӕ фӕндыр федта уыдон сты, уыдонӕй сӕгъдынц, фӕлӕ нӕ рог фыдӕлтӕ ортӕ нортӕ нын сы хӕзнатӕ баззади, зӕгъӕм, хъисфӕндыр, зӕгъӕм, далафӕндыр, зӕгъӕм, уадындз, уыдонӕй абоны бон тынг фӕсухи Ирыстон. Хъыгагӕн, ӕфсыджы мӕнӕ херыны сӕрдмӕ ныхсӕнадмӕ не рхӕццӕ и, кӕсытӕ ферох сты, кӕсытӕ ма мӕнӕ афтӕ тӕпп-тӕпп кӕнынц. Фӕлӕ мах мӕнӕ нӕ коллективтимӕ дӕр цы коллективтӕ нын ис Зауы районы, уыдонимӕ арӕх фӕжурын байдайӕм, цы саразӕм, цӕмӕй нӕ далафӕндыр дӕр сӕгъда, цӕмӕй нӕ хъисфӕндыр дӕр сӕгъда. Цӕгат Ирыстоны архайынц. Архайынц, уым мӕхӕдӕг дӕр вӕййын, архайынц, исчи ансамблтӕ, исчи группӕтӕ. Ма архайынц. Хъисфӕндыр дӕр сӕм развитый у. Далафӕндырӕй дӕр афтӕ, уадындз дӕр сӕм арӕх у. Фӕлӕ хъыгагӕн махмӕ абон суху уыцы хъуыддаг. Чи нӕ зоны Ацӕмӕзы уадындз, чи нӕ зоны Сырдоны дыууадӕстӕнон фӕндыры, чи нӕ зоны Долофӕндыры, хасы ӕртӕ инструментӕн тынг тас у ӕмӕ нӕм мауал уый. Фӕлӕ ӕз зӕгъджынӕн афтӕ, махмӕ ис Зауы ахӕм коллектив ӕмӕ ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ нӕ рух кӕнынц ӕмӕ кӕцытӕ архайынц, цӕмӕй ма фесӕфой, цӕмӕй сыл сӕгъдой, цӕмӕй ноджы кӕйдӕрты дӕр сахуыр кӕной. Хохӕм нӕми сагӕйдӕр аивады сӕрхъызуй Хуыгаты Геннади. Кӕсы нӕм сарӕзта вокалон къорд Нартӕ Хуыцъейы донкультурӕйы ӕмӕ архайынц ӕнтыстджынӕй. Тынг бирӕ фестивалты, конкурсты сты уӕлахизцаутӕ. Къӕбултӕй хуынди Тъолик. Мӕрдтӕ сӕ хуыздӕр йӕ хайад хорз сагъта, хорз сӕгъдӕг уыди, хорз артист уыди, заргӕ дӕр хорз кодта. Хӕвиджы рыййӕфтон ӕз ансамблмӕ ссыдтӕн кусынмӕ. Мӕ ортӕ иу ӕртӕмӕ ссӕдз размӕ. Маджы хӕусы Тъоликки рыййӕфтон, фӕхъуыди. Ӕмӕ уый фӕстӕджы ничиуал сагъта. Ӕз мӕхимӕ райстон хӕссӕг гъоламон неужели ма ахастон хъисфӕндыр хӕзормӕ. Маджы иу мӕймӕ цыдӕртӕ-цыдӕртӕ сахуыр кодтон мӕхӕдӕг. Нӕ ничи мын босамадта. Афтӕ адӕймаги куы фӕнда, уӕд алцыдӕр базоны. Геннадий хуызӕн адӕмтӕ куы уой нӕ аивады, уӕд уыцы инструменттӕн фесӕфӕн нӕй, фесӕфӕн сын нӕй. Хер нын зӕгъджынӕн охӕм ӕхсызгон шоу мохӕн дӕр ӕмӕ смохӕн дӕр уыджини. Хуыцъейы хъӕууон клубы арӕзт цӕуы уадындзты къорд, уадындзты къорд. Кӕсыйӕн йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыджини Боготы Шута. Закъаз сты, уже ӕрсыдысты, уже зӕджы хъӕусты нӕ уадындзтӕ, куыддӕр сӕ ӕрхӕссӕм, афтӕ уже нӕ къорд сӕттӕ кӕнын райдайджини. Ӕмбисонд уадындз уыди. Сырдтӕ дӕр-иу ӕмбырд сты йӕ согъмӕ, сырдтӕ. Уымӕй размӕ сырддӕр нын ницы уаид, нӕ, нӕ кӕстӕртӕн. Нӕ рагон инструменттыл кройдойком шагдынат. Взагт куннасты кофт, кофт нам у тынг развитый нам кофт, мохма, студиота бирӕ и, дала гыццыл сывӕллӕтты ансамблтӕ. Фӕлӕ зорд нӕй. Зорд нӕм нӕй. Дала ансамблы чи кусы? Хаудун нӕм сты. О, эстрада, уин дальше дӕр у. Эстрада у уый ирозинод мӕнӕ хо. Ирозорӕг ун даргъуз. Ирозорӕг кома рохизуй лӕппутӕмӕ, ролӕуй ма, окъар кӕнуй ма, на на кӕсы эстрадни зораггӕнӕг зоры ирон хъайтарыл. Иу къорд та сӕттӕ кӕны уый дӕр инструментальный зауы сывӕллӕтты музыкалон скъолайы. Уыдон та ахуыргӕнджытӕ бахастой ахӕм фӕндон, цӕмӕй сын балхӕнӕм уыцы инструменттӕ ӕмӕ саразой оркестр. Хай дӕр мын у тынг ӕхсызгон ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ къухдариуӕгады фӕрцы кӕстӕнӕм хорз хъус нӕм дарынц. Мӕ та нын уый дӕр сарӕзтин, мӕн уырны. Цыдӕртӕ балхӕдтон, фӕлӕ ма цыдӕртӕ хъӕуы ӕлхӕнын. Хорз у кафт, хорз у мӕнӕ фӕндыртӕ дӕр хорз сты, фӕлӕ ортӕ рог фыдӕлтӕ нын нӕртон адӕмӕй нын сӕ инструменттӕ баззадис. Хӕдунӕй, кройдойккам, хосы хустой дӕр. Эй, тынг хорз хъуыддаг уаид. Уӕртӕ 12 фӕндыр. Зонгӕ дӕр ничи кӕнон, мӕнӕ на не взонг фӕсивӕдӕй, я ничи зоны. Спорт хорз у, спорт та ныуозӕн нӕй, фӕлӕ уыдӕттӕ хъуамӕ иууылдӕр зоной нӕ кӕстӕртӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕ хъуамӕ зоной. Ӕз уын абон хъисфӕндыры кой дӕр уымӕн кӕнын, ӕмӕ уын ӕй чи сагъды, уыимӕ дӕр уымӕн зонгӕ кӕнын, ӕмӕ тынг тӕссаг у мӕ хъисфӕндыр ферох уа. Ферох уа. Мӕ хъисфӕндыр куы рох кӕнӕд, Къостай дӕр хъуамӕ ма хъуыды кӕнӕм, мӕ Хъуыбадыйы дӕр ма зонӕм, ӕмӕ уый нӕ сырдӕн пайда нӕу. Шы ӕвзаг, шы адӕмӕн йе взаг нӕй, шы адӕмӕн йӕ музыкӕ нӕй, йӕ музыкалон инструменттӕн уый размӕ нӕ ссӕуы. Не взаг куыд у? Не взагыл куыд дзурӕм? Мӕнӕ куыд тыхсӕм, ирон ӕвзаг ма фесӕфӕд, ма фесӕфӕд. Хосы хъуыддӕгтӕ дӕр кофтӕ ма фесӕфӕд. Вот та у сомиглов. Иу зорд куы фесӕфо, уӕд моджы ныхӕстӕ боззодысты мӕ уын дӕр фесӕфджысты. Зорд куы о, ма ирон кӕфтытӕ. Эрын офта зӕгъун ма чи зоны, мо исчи сагъды, фӕлӕ ӕддӕмӕ не вдисы. Ӕз сагъдын, о, ӕндӕрджы, ӕндӕр никуы. Мӕнӕ донный момент. Дӕлӕ шөтӕ нӕ сӕрӕн бын бирӕ боготы шөто, хай мо сагъды одынзӕй. Одынз мо хави сагъды. Ма уый дӕр бирӕ ӕхсӕв фӕсӕрын кӕнын кӕнӕд, фӕлӕ йӕ фӕстаджы ничи. Йӕ фӕстаджы ничи. Ӕз хъисфӕндыр куыд райстон мӕхимӕ хӕсы. Офта одынз дӕр райстон. Херен мӕнӕн мӕ бон хордге суммӕ дӕр журон ойводы тыххӕй. Фӕлӕ мӕнӕ шы къорды кой ракодтон, Нартӕ, зӕгъгӕ. Хави мӕн йӕхимӕ куы бакӕсиккам, мӕ йын йӕ аивад куы фениккам, куыд сӕгъдынц, куыд арӕхсынц, куыд зарынц, куыд пайда кӕнынц музыкалон инструменттӕ, уӕд хуыздӕр уыдзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ. Тобуафси, мӕнӕ уӕ хонӕм, мӕнӕ мидӕмӕ. Фенын кӕндзыстӕм Хъисфӕндырӕй дӕр нӕм шы ис, фенын кӕндзыстӕм Одынзӕй дӕр нӕм шы ис, Долофӕндырӕй дӕр нӕм шы ис. Иууылдӕр сӕ фенын кӕндзыстӕм, семӕ дзоргӕ дӕр ракӕндзыстӕм. Тобуафси, рахизут нӕм. Мӕнӕ хосы уӕздан инструмент у долофӕндыр. Чи зоны, йӕ бирӕтӕ нӕ зоны нӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕй. Долофӕндыр у, верен мохмӕ уырыссаг инструмент ис, балалайка хуыйны мӕнӕн уже балалайка мохмӕ у орах. Уымӕй сӕгъдынч фылдӕр. Мӕ хой дӕр у ирон балалайка. Хуыйны долофӕндыр. Рогун, нӕртон инструмент. Нӕ фыдӕлтӕй нӕм ссыди, уортӕ, нӕ рог фыдӕлтӕй. Хосы уӕздан инструмент та у уадындз. Чи зоны, ис ахӕм адӕмтӕ, нӕ кӕстӕртӕй, цӕмӕй сӕ хъус ӕрдарой ӕмӕ дӕ сӕгъды райдайой. Уадындз. Хосы инструменттӕ нӕм ӕрхӕццӕ и, нӕ рог фыдӕлтӕй Нортӕй. Нортӕй нӕм ӕрхӕццӕ и хосы инструмент. Фӕндыр алчидӕр зоны. Фӕндыр алы ран дӕр пайда кӕнынц, куыд зарды, афтӕ кафты, алы хуызы дӕр. Хосы уӕздан инструмент та у хъисфӕндыр. Уый дӕр нӕм ӕртӕ Нарты рӕстӕгӕй ардӕм ӕрхӕццӕ и. Мӕнӕ хӕви та хуыйны ӕрдын, сӕгъдӕн ӕрдын. Ӕрдын та цалдӕргъуыз сты. Ис ахӕм ӕрдын, мӕнӕ афтӕ фотджы бокӕмӕ ферс. Ай та у сӕгъдӕн ӕрдын. Мӕнӕ хъисфӕндыры сӕгъдӕн. Бынтон раджы нӕуӕггонд ӕрцыдысты Шолдарзорогы мӕнӕ группа Нортӕйӕн. Мӕ мамӕ гӕсгӕ сты тынг хорз зарджытӕ, фехъусдзысты сӕ адӕм ӕмӕ сын нысӕнттӕ уыдон нывӕрдзысты. Фӕлӕ сты тынг хорз зарджытӕ. Иу джиур тындӕс коммунарыл зарӕг, иннӕ та Ирыстоныл зарӕг. Ирыстоны быдыртӕ сыгъзӕринау ӕрттывтой, Уӕ быдыртӕ сыхмӕ ӕрзади. Гас дунейыл нӕ зарӕг айхъуыса. Вешертындӕсӕм амалын никуы ис Карцана кӕрдын ӕмӕ хизы. Вешертындӕсӕм амалын никуы ис Карцана кӕрдын ӕмӕ хизы. Карцана кӕрдын ӕмӕ хизы. Карцана кӕрдын ӕмӕ хизы. Ансамбль архайы алыхатт дӕр ӕмӕ тырны цӕмӕйдӕр цӕмӕйдӕриддӕр рагон зарджытӕ ма рох кӕнын. Ис ма нын ахӕм зарджытӕ дӕр, кӕсытӕ иумӕ дӕр ахъусын байдайӕм. Значит, ныффыссӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, ансамбль сын саразынч, музыкӕ сын ныффыссынч ӕмӕ йӕ сӕххӕст кӕнынч. Ахӕм зарджытӕ дӕр дын и. Алыхуызы дӕр зарӕг ӕмӕ аивад архайӕм размӕ кӕнын.